Saluton carai mi jus eliris la tunelon de la retconvenoi. Kai hodiaŭ mi ankaŭ devis pritrakti aferon kiu rilatas al la du ŝtataj burokratioj, nome la itala. La Italia che la Nederlanda, perdono. Kai ja, kiel vi scias, mi ne estas granda fano, granda entusiasmulo pri burocratioi. A parte, char laula vidpunto de burocratio shainas che nenio shangigis, che la mondo restis ciam la sama do vi devas presenti ce giceto ecce estas tre malfacile. La electo do mi revortigas. Estas tre malfacile havi la chanson voyagi. A parte se vi devas flugi dum 800 km por doni signaturon. Nu ja, ciucase. Ni pluvivas, mi estas ĉi tie, mi nun refreŝiĝos iomete por esti pli bone fokusiĝanta antaŭ ol mediti kun ni. Do restu kun ni. Con medito, con ni, Duncan. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur alia el tiro kiu venas el la traktaĵo Esperanto kaj Volapük. Mi estas je paĝo 263. Jes, signoroi, concordia parveres crescunt, discordia maxime dilabuntur. Pli bone estas iri laŭ vojo, kiu alkondukos nin alla celo pli rapide. Unu animezzo estas afero tre laŭdinda, sed ci ne devas esti blinda, ĉar tiam gi iam estas simple obstinezzo, cae donas resultatoin tute aliaen. La fraso pri concordia per si mem estas tre bella cae bona, sed la sola fraso ne conducos al bono. Cae se vi decidas iri unuanime sur ia voio, rigardu antau cio, ciu tiu ci voio ne deconducas vin de via celo anstatau al conduci al G. Char, c'è unu animezzo sur tia voio ne parveres crescunt, sed maxime dilabuntur. Consento crescigas malgrandain aferoin, dum mal consento detruas ecce grandain aferoin. Tio estas la signifo de la citajo, la classicajo latina, quies uson mi trovas en Zamenhof, en citiu el tiro. Cae quelquoie li usis ancora la latinam, char sia tempe la latina estis suffice conata de cleruloi. Sed mi ne volas paroli tro pri tio, mi volas attentigi al vi che chiam Zamenhof parolas pri unuigo, niestu, e la sama voio cotopo tio nestas ni diru
Naiva afero, zamenhof bone scias, che estas malfacile akiri veran consento. Do, ni klopodu fari la samon, kai tio la mia estas bona instigo por cum mediti. Mi promenadetis iomete in mia laborciambro. Restos nur por diri dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.